West Karbi Anglong along Kolonga KSA asai hem along pini pherangke amei ingnipon Maiphu Samson Teron Karbi Anglong Lo Charli Asong ahin pen Karbi Anglong arat atum aphan sitame choningripon pado. Lake non malom Assam lapente Karbi Anglong along CAB aphuthak soluk sodak atomon nangkejap along Karbi Anglong arat do-an sitame nangkachesongdun-etji aphansi mate bangso kekham khelong nangchetodun-etji aphansi choningripon pado. Longri arlo mate Assam angkang arlo soluk sodak laso kep aphuthak kachesong along nelitum ahin pen kechengsi abang Karbi Anglong arat atum laso ko-an ma kachesong along nangkebardun nangji labangso komchet, laso apotsi pini bangphutin aphan ta nelitum laso media pen choningri kangtung abangke kep abang ilitum ahin pen labangso sodak pen ilitum laso khamkhedunsi laso kep abang ilitum pevan longledet nangji labangso abangsi nelitum pen pini kechengsi pen abangsi nelitum choningrilo. Lasi neli mo nangli het nangli nangkarju alam neli pen kethak kangtung lahelo. Ilitum Karbi Anglong arat aphan ke nangpamanghu chadilo. Lapen rat atum non anta Facebook pen download along kaprek along social media ba social networking site along ta ining acharongsi chondun phro. Karbi Anglong ke Sixth Schedule areas, amei itum aphan ke kep ke nanglutlelo, apot thang avelo. Lake neli pini daksi jukti nanglitum aphan mate kopi apotsi chesong langkok ma, pi apotsi ining arong nangne ma, laso alamthe neli dak pen paklangtum. Kechengsi abangke pini labangso kep kroikre pu apotsi all Assam along ba all North East along, North East state wide laso bandh abangke NESO, North East Students Organization, North East Students Organization ahin patirpi ponsi pini labangso pipon. Lapen KSA lethot sitame itum KSA atum ta Assam along 30 organization laso abangke itum a member do apotsi NESO along ta nelitum ta indirect labangso member abangke dokoklo apotsi nelitum ta support dun nangkoklo. Ka support dun nangkok alamthe ta lahelo. Karbi Lo Charli Asong pulote Karbi alam vangji titi. Karbi pulotangte nelitum ke komatne ha Sonitpur along kedo Karbi aphan phlak thekthelo. Karbi pulotangte nelitum ke Hojai district along kedo Karbi aphan phlak nolo. Karbi pulotangte nelitum ke ha Meghalaya along kedo atum aphan ta nelitum ke phlak nolo. Tangte pini abangke nelitum laso apot ke ka-oppose nangkok alamthe abangke Karbi Anglong ke Karbi Anglong.